Mami, may bukiti! Ano? Mami, may bukiti! Ano bukiti? Sa likod mo! Ano yan? Bukiti! Ano yan siya? Lizard. Oh, ano sa Tagalog ang lizard? Bukiti. Butiki. Bu. Bu. Ti. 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 Pi. Ti. Ti. Oh, bu. Bu. Ti. Ti. Ki. Ki. Butiki. Bukiti. Ti. Hemo, buti. Buti, buti, buti. Buti, buti, buti. Butiki. Bukiti. Butiki. Bukiti. Butiki. Bukiti. Butiki. Bukiti. Butiki. Bukiti. Anong bukiti? Again. Bu. Bu. Ti. Ti. Bu. Bu. Ti. Ay, lizard na lang.